Ya mato juice mit i dege. Mara. Wune wang ot me dege ya. So man kit ma gi welcoming ki dano nyo luwot kacel ma gilwongo nyinge ni Nile Wanderers Travelers. With us. Travelers. Eh? Nile Wanderers Travel with us. No, anyway, discover your new trip. Nile Wanderers discover your trip. Ka olokke kulung tuge dong ah, wakwa kica. So wan watye iye. Ka in imito tuk ki dege, cito ka mo keken watye kany, watye ki nyimo wiye ma cocol i wang ot me dege ca, co maro bwot dok i wang ot poto woko. So wan wabipenyo en waco wa kit ma service tugi tye kwede. Yo, ya watye ki director nyo ngat acel ma tiyo kany ma oneno ni ber bedo pa in customer owoto makwot. Wamito en otitiwa kit ma kany tye kwede ki tic ma tye wot iye ki kit ma gitiyo kwede nining kono an peya amito neno dege ki i wi yamo ki dong perfume paro myero okato wa bot dano ma tye i dege moni ma bene tye i wi yamo ni yo brother. Okay, uh, Nile Wanderlust Travel. Nile Wanderlust Travel provide for you a ticket, both international and uh, and domestics, and also we provide for you the visa. We issue visa for different destination, and we also provide the private safaris, uh, and also as well the local tours. We host tourists who are coming from uh, from outside. I can say the international tourists, and also maybe a private safaris. Maybe if you wanted maybe to travel anywhere within the countries and as well outside the countries. And also we do for you the hotel booking and as well uh, flight chartering we can also do for you. So come and book with us and come and have your package wherever where you wanted to travel and we can give you a package wherever you wanted to go Zanzibar everywhere you wanted to go to Cairo we can provide for you so that as well you go and see the pyramid in Cairo. Egypt, Cairo. Kate wheel. So abigono winye, wawinyo mamit. Yom. Ka in imito wot mapwot, imito cito ka ma imito, imito gin mo keken ma imito, imito dege maleng, imito dege ma bedo nining, kany Booking, ki ibotwa. booking, kany Ilwongo service ni. maber, en lutino gang ma en aye me leb ma in iwinyo ni wanyoya pien ingeyo wan lutino gang wiwa pe wil inyoyagi, eh, Obanga ogubogi, lajayi-gi. Layata. Lululu bedo iri wi didege. Eh? Kacel ki malakwang. Ojere gi ki liyata. Eh? Mm. So en ma waloke wan abino wanongo ni gwek gweka i yo kany lane ca oyela tutwal. Wata wa wa booking. Wawoto ki Uganda Airline wadok koko. Entebbe direct. Entebbe straight away. Ka in bene imito cito i lobo mo keken kadi wa i buc-gu tek imito degene weng nongo tye. Kadi imito ito dege ma nyinge ka gau gau Weng kany tye. service mapwot gimini. En kit mene wan enjoyo ni. Ki dong gin ma tye kuman ni bulu eni tic bot wa bene tic me poto litwec tek in inongo lawot mo cal an ni mak bade ikel kany idok nono ko kany bedo a Liverpool you will never walk alone larye idok ki gin mo giwero in ni cito inam i kin piny ibedo ma ii yom kany tye ki service ma niang.